السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün Yüce Allah'ın lütfuyla sizin jalsa yıllık toplantınız başlamaktadır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bu toplantıyı yalnız dini bir içtima, dini bir toplantı ismini vermiştir bu jalsaya. Buna katılanların her birisine açık olmalı. Dini, bilgisel ve manevi ilerleme için, iyilik için biz bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Ve 3 gün boyunca bu düşünceyle burada toplanacağız. Nasıl biz dini, bilgisel ve manevi durumlarımızı iyileştirelim, daha da iyileştirelim. Eğer bu düşünce yoksa o zaman buraya gelmemiz asla faydasızdır. Faydası yoktur. Bugünkü bu devirde, bu çağda dünya insanları Allah-u Teala'yı unutmaktadır. Her dine inanan kendi dininden uzaklaşmaktadır. Her sene önümüze çıkan sayımlardan öğreniliyor ki her sene insanların büyük bir çoğunluğu şunu izah ediyorlar ki onlar Allah-u Teala'nın varlığına dahi kabul etmiyorlar, inkar ediyorlar. Hatta Müslümanların dahi durumu aynısını bize anlatıyor. Sözde Müslümandırlar fakat maddiyat üstündür onlarda, üstün çıkmıştır. Böyle bir durumda eğer biz dahi bizim iddiamız şudur ki biz zamanın imamına inandık, onu kabul ettik. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gaybi haberine göre Allah-u Teala bu çağda onu dinin yenileştirilmesi için gönderdiğiydi. Biz ona inandık. Ve şimdi bizim sözümüz vardır. Biz dahi vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ın misyonunu tamamlayacağız. Eğer biz kendi durumlarımızın iyileştirilmesine dikkat etmezsek bizim vaat edilen Mesih'in biyetine girmemiz ya zahiri bir ilandır. Onda bir ruh yoktur. Ruhtan boştur. Bizim biyet sözleşmemiz sözdedir.
Biz onu tamamlamıyoruz demek ki. Biz burada celsa için toplanmamız maddi bir fuara katılmak gibi bir şeydir. Onun için her Ahmedi için düşünce zamanıdır. Düşünce fırsatıdır. Bir düşünceyle düşünmemiz lazım. Eğer böyle bir düşünce varsa o zaman buraya gelmesi faydasıdır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam celsanın toplantının gayelerini şöyle beyan etmiştir bizim önümüze. Eğer biz onları gözlerimizin önünde bulundurarak kendimize muhasebe edersek yalnız bu 3 günün gayesini tamamlamakla kalmayıp ve celsaya katılanlar için vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar duaları varsa onları elde edenlerden olacağız. Yalnız bu kadarla kalmayıp müstakil hayatımızın birer parçası, onları birer parçası haline getirerek kendi dünyamızı ve akıbetimizi süsleyenler olacağız. Yalnız durumlarımız değil, hatta bizim iyi amellerimizi elde etmek için çaba sarf etmemiz ve ona amel etmemiz, bizim gelecek nesillerimizin dinden yana olmalarını ve Allah-u Teala'ya yaklaştıran olacak. Onları böyle yaparak onları dahi Allah-u Teala'nın lütuflarını elde edenler haline getirecek. Dünya insanları Allah ve dinden uzaklaşıyorlar. Bizim nesillerimiz Allah-u Teala'ya yaklaşanlar olacaklardır. Ve dünya insanlarını Allah-u Teala'ya yaklaştıranlara sebep olacaklardır. Onun için eğer biz kendi biat sözleşmemizi tamamlayacaksak, nesillerimizi koruyacaksak, o zaman bu gayeleri gözlerimizin önünde bulundurmamız lazım. O da bu celsanın gayeleridir. Bu 3 günü şu söz ile geçirmemiz lazım. Bu sözler şimdi artık bizim hayatımızın birer parçası olarak kalacak ebediyen. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bu gayeleri beyan ederek celsanın gayelerini şöyle beyan etmiştir. Ahireti düşünelim. Celsa yapanların, kutlayanların burada kalarak ahireti düşünsünler. Allah-u Teala'nın korkuları olsun. Onlarda takva olsun. Kalp yumuşaklığı olsun. Aralarındaki sevgi ve kardeşlik ortamı ortaya çıksın. Kibarlık olsun onlarda. Doğruluktan yana olsunlar. Ve din hizmeti uğruna çaba sarf etsinler. Faal olsunlar. İşte bugün burada toplanmamızın asıl gayesi budur işte. Kendisine inanılan her birisi, erkek, kadın, genç, yaşlı, her birisini Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruğuna göre ahireti düşünmeli. Şöyle ki dünyadaki eşyaların bir değeri olmasın onlara mukabil. Bu maddi dünyada kalarak bu çok büyük bir iştir. Büyük bir meydan okumasıdır. Onu tamamlamak için büyük bir cihad gereklidir. İnsan ahireti düşünemez. Allah-u Teala kamil olarak inanırsa ancak o zaman ahireti düşünebilir. Şuna inanıyorsa ki bu hayat birkaç günlüktür, birkaç yıllıktır. Bir insan 80-90 yıla yahut 100 yıla kadar yaşayabilir. Ancak o kadar uzun zaman dahi her bir insana nasip olmaz. Birçok vardır ki bundan çok daha önce bu dünyadan geçerler. Bundan sonra ahiret hayatı vardır. O ebedidir. Onun için akıllı insan odur ki gelip geçici
varlığı mustakil bir varlık üzerine feda eder. Fakat var olan şudur ki biz bu geçici hayat üzerine mustakil hayatı feda ediyoruz. Ve sonra kendimizi maddiyatçı insanlar kendilerini çok akıllı zannederler. Onun için bir mümin bunun tersini yapar. Yapmalıdır da. Ancak o zaman mümin olarak adlandırılabilir. Kendi kalbinde Allah korkusu olsun. Allah-u Teala'nın korkusu olsun kalbinde. Allah-u Teala'nın sevgisi bütün dünyadaki sevgilerden daha üstün çıkmış olur. Korku, Allah'ın korkusu şu gaye için olmaz ki ceza göreceğiz öldükten sonra ki hayata. Aksine şu gayeyle olur ki benim sevgilim Rabbim bana gücenmesin. Bu sevgi olursa, bu hisler, işte o zaman ancak insan Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmeye çalışacak. Bu dünyanın her ameli ahireti gözünün önünde bulundurarak olur. İnsan inanır ki benim Rabbimdir ancak ki beni besliyordur. Benim Rabbimdir ancak bana kendi nimetlerini veriyordur o. Bunlar da her çeşit nimetler bunun kapsamındadır. Maddi dahi ve manevi dahi. Eğer ben Allah'ın ibadetinin hakkını eda etmeye devam edersem Allah-u Teala'nın bütün güçlere sahip olduğuna inanarak onun önünde eğilen olursam onun nimetlerinden pay almaya devam edeceğim inşallah. Ancak eğer ben onun buyurduğu buyruklar ve yasaklara göre hayatımı geçirirsem o zaman onun lütuflarına nail olmaya devam edeceğim. Eğer Allah-u Teala'ya tam itaat ederek ve takvadan yana olarak onun ve onun kullarının haklarını eda etmeye devam edeceğim, o benden razı olacak. İşte bu düşüncedir. Ve buna göre ameldir ki şüphesiz Allah-u Teala'nın verdiği söze göre onun mükafatlarını ve lütuflarını elde eden yapacak bizleri. Ve bu insanlardır ki takvadan yana olurlar. Yani onlar ki Allah-u Teala'nın bütün buyruklarına amel edenlerdir. Onların kalpleri yumuşak olacak ve oluyordur da. Çünkü her saniye onların kalbinde Allah oluyor. Bunlardır ki onlar birbirleri için Allah rızası için sevgi hisleri olur. Yani onların sevgileri ve kardeşliği kişisel gaye için olmaz. Aksine yalnız ve yalnız Allah-u Teala'nın rızası için olur. Aynı şekilde takvadan yana olanlar var. Onlarda kibarlık oluşur. Kibarlık kendi mertebe ve para bakımından olmaz. Ondan daha büyük olmaz. Onların önünde, zenginlerin önünde kibar olmazlar. Mertebede ya maddiyatta insanlardır. Aksine fakirlere karşı dahi kibar olurlar. Alçak gönüllü olurlar ve bunlardır ki doğrudan daima doğrudan yanadırlar. Ve onlar bilirler ki kavle sadid ancak kavle sadid insanı Allah-u Teala'ya ulaştırır ve yalan şirke götürür insanı. Ve ahireti düşünürlersek ve Allah-u Teala'nın korkuları varsa
ve takvanın gerçeğini anlıyorlarsa o zaman adamın birisi mümin olarak adlandırılarak nasıl yalan söyleyebilir? Ve bunu elde edenler ve hayırın ruhlarını anlayanlardır ki din hizmetinde dahi gerçekten faal olurlar. Yoksa bu hizmet zahirde çıkarları elde etmek için oluyor. Biz görüyoruz ki Müslümanlarda yüzlerce ulema vardır. Onlar din adı altında zahirde faaldırlar ve içten din adı altında zulüm ediyorlar. Onlarda takva eksikliği vardır. Onlarda Allah korkusunu görmek mümkün değil. Onlar ahiretten daha fazla dünyanın çıkarlarını severler. Ve Allah ve ahiretin ismini anarlar yalnız. İşte bu işlerin ve sözlerin ruhları gereklidir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam onu bizde yaratmak istiyordu. Yalnız bir boşluk olmasın, bir ruh olsun. Bunları göz önünde bulundurarak bizim kendimizi muhasebe etmemiz lazım. Acaba biz bu niyet ile mi toplantıya katıldık? Ve bu gayeleri elde etmek için bir çırpınıyor muyuz? Eğer beşeri zaaflardan dolayı eskide, mazide bu işleri elde etmek için biz hatalar yaptıysak, gelecekte biz yeni bir azim ile bu iyilikleri yaratmak için ve onları ayakta tutmak için mümkün olduğu kadar çaba sarf etmek için hazır olacağız. Ve çaba sarf edeceğiz. Bugün biz böyle bir söz veriyoruz ki biz dünyadan daha fazla ahireti düşüneceğiz. Allah korkusu ve onun sevgisini her şeyden daha üstün tutacağız. Biz takvanın ince yolları üzerinde yürümek için mümkün olduğu kadar çaba sarf edeceğiz. Biz kendi kalplerimizde diğer insanlar için kibarlık yaratacağız. Yumuşaklık. Biz kendi aramızda sevgi ve kardeşliği çoğaltacağız. Şöyle ki bu kardeşlik ve sevgi bir örnek olsun. Kibarlıkta ve tevazuda ileri adım atanlar olacağız. Doğruluk ve kavli sedid bizim özelliğimiz olacak. Doğru yol, doğru söz. Ahmedilerdir ki daima doğru söylerler, söz söylerler. Onun içine büyük zarara dahi girmeye hazır olurlar. Din hizmeti için öyle çaba sarf edeceğiz ki bir örnek olsun. Ve onun için eskisinden daha fazla Allah-u Teala'nın dininin mesajını kendi çevrelerinin her insanına ulaştırmaya çalışacağız. Onlara söyleyeceğiz ki gerçek İslam nedir? Eğer bu sözü tamamlayan olursak, hayatlarımız buna göre geçerse o zaman şüphesiz biz biat sözleşmesini tamamladık demek ki. Onun için gelin bugün bunu elde etmek için bir yol çizelim, harita çizelim. Ahiretin düşünelim. Allah korkusu kalbinde tutan ilk olarak kendi ibadetini korumaya doğru dikkat eder. Buna bakar ki Yüce Allah benim hayatımın gayesini ne beyan etmiştir? Allah-u Teala şöyle buyuruyor: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bunu mealini şöyle beyan etmiştir. Yani ben cin ve insanları şu gaye için yarattım ki ona beni tanısınlar.
ve benim ibadetimi yapsınlar. Bu ayet bakımından asıl gaye, insanın hayatının asıl gayesi Allah-u Teala'nın ibadeti ve Allah-u Teala'nın marifeti ve Allah-u Teala için olmaktır. Dedi ki bu açıktır. İnsan bu mertebe sahip değildir. Kendi hayatının gayesi kendi eliyle ileri sürsün. Gayem budur desin. Beyan ediyor fakat elde değil o. Çünkü insan kendi rızasıyla gelir ve kendi rızasıyla geri dahi gitmeyecek. O bir mahlukattır ve yaratan bütün hayvanlara mukabil daha güzel kuvvetle buna bahşetmiştir. Onun hayatının bir gayesini beyan etmiştir. İster bir insan onu anlasın yahut anlamasın. Ancak insanın yaratılışının gayesi şüphesiz Allah-u Teala'nın ibadeti, onun marifeti ve Allah-u Teala'nın zatında fena olmaktır. Fani olmaktır. Bu gayeyi tamamlamak için Yüce Allah bize ibadetin yolunu bize ne öğretmiştir? O da namazı ikame etmektir. Allah-u Teala der ki inna salata kanat alal mu'minina kitaben mevkuta. Şüphesiz namaz müminler için vakta göre farzdır. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki ben namaz-ı mevkutanın meselesini çok seviyorum. Öyle bir meseledir ki ben onu çok seviyorum. Çok sevimlidir bu mesele. Tam zamanında namaz eda etmek gereklidir. Fakat bu çağda biz görüyoruz küçük küçük şeyler yüzünden namazları zamanında eda etmiyorlar. Pervasızlık yaparlar insanların çoğu. Hatta zamanında kılmak bir yana bazı kimseler zaten namaz kılmazlar. 5 yerine 3 ya 4 namaz kılarlar. Tembellik ederler. Halbuki Yüce Allah namazların korumasını beyan etmiştir müminlere. Allah-u Teala der ki Hafizu alas salavati ve salatil vusta. Namazları ve özellikle ortadaki namazı koruyun. Fakat işler ve ticaret yüzünden öğle ve ikindi namazı eda etmediler. Televizyon programlarından dolayı yahut akşam kendi programları, işleri yüzünden akşam ve yatsı namazını kaybederler. Uykusunu bahane yaparak sabah namazını kılmazlar. Aramızdan her birimiz kendimizi muhasebe etmemiz lazım. Biz acaba Yüce Allah'ın emrine göre amel ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Cemaatin özel programları ve cemaat Ramazan ayında imam onun arkasında namaz kılarak biz zannediyoruz ki biz Allah-u Teala buyruklu göre amel etmiş bulunduk. Yıl boyunca ona göre amel olsun olmasın fark etmez diyoruz. Ancak dinleyiniz ve bunu göz önünde bulundurunuz ki namazın önemini beyan ederek Yüce Allah ve onun Resulü ne buyuruyor? Yüce Allah der ki İnnama yamuru masacidallahi man amana billahi vel yevmil ahire. Allah-u Teala'nın camilerini Allah'a inananlar ve ahiret gününe inananlar abad ederler. Onlar doldururlar o camileri.
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Siz adamın birisini ibadet için birisinin gelip geldiğini görürseniz onun mümin olduğuna şehadet edin. Buyurdu ki çünkü Allah-u Teala der ki Allah-u Teala'nın camilerini ancak öyle insanlar abad ederler ki Allah ve ahiret gününe inanırlar onlar. Sözde hepimizi kendimize inananlar diyoruz. Ancak ve Allah ve onun Resulünün yanında mümin ancak odur ki Allah-u Teala'nın evini abad ederler. Çünkü Allah ve ahiret gününe inanırlar. Burada bu dahi belli oldu ki yalnız camiye gelmek yeterli değil. Aksine Allah ve ahiret gününe iman ile camiye gelmek gereklidir. Her kimin bu düşüncesi olursa onun Allah korkusu dahi olacak. O camiye gelerek fitne yaratmayacak. Öyle namazlar arasına girmeyecek ki onların namazları onlar için helaket vesilesi olur. Allah-u Teala'nın rızası elde edeceğine öyle namaz kılanlar Allah-u Teala'nın öfkesini kazanırlar. Hayır. Bunlar asıl takva sahipleridirler. Böyle bir düşünce sahibi olanlar ki ahiret gününü koruyacağız ve Allah korkusu kalbimizde olmalı. Onların kalpleri yumuşak olurlar. Onlar sevgi ve kardeşlik olur onlarda. Kibarlık olur. Doğruluktan yana olurlar onlar. Onlar İslamiyet'in gerçek talimatını tebliğ ederler. Onların camileri korku yeri olmaz. Fitne yeri de olmaz. Onun için Yüce Allah-u Teala buyurdu ki yalnız öyle camileri için, öyle namaz için camiye gidin ki onun caminin temeli takva üzerinde olsun. Fitne ve fesad için yapılmış olmasın. Onun için her kim takvadan yana olarak camileri abad ederlerse onlar Allah-u Teala'nın hakkını dahi verirler ve kul hakkını dahi verirler. Öyle insanlara müjde vererek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. Kıyamet günü Yüce Allah ilk hesap insandan alacak. Onun hakkında kul meleklere buyuracak. Benim kullarımın namazını muhasebe edin. Ona bakın. İlk olarak bakın ki namaz kılıyor mu kılmıyor mu benim kulum. Namazları tamam olanlar var ya onların amellerinde namazlar yazılacak hesap oldu demek ki. Ancak ondan sonra tekrar buyuruyor. Eksiklikler olurlarsa farz namazlarda onlar hakkında Allah-u Teala diyecek ki bunun nafile namazını, nafile ibadetine bakın o neydi? Eğer farzda bir eksiklik varsa onu nafile ile tamamlayın. Yüce Allah Teala burada benim kullarım buyurmuştur. Şu gaye için ki bu insanlar kendileri tarafından çaba sarf ederek Allah-u Teala'nın kullarını yapanlardır. Ve onun ibadetinin hakkını vermeye çalışanlardır. Ancak yine de beşeri şartlara göre zaaf vardır. İnsan unutur. Bazı öyle durum olur ki onu affetmek ve kendi kullarının iyiliğini çoğaltmak için kendi rahmet ve mağfiretten ile amel ederek nafileyi farzlara koyarak farzları tamamlamış olur. Şimdi burada bakın nafile kılanlar da onlar olacak ki onlar haliseten Allah korkuları vardır. Nafile öyle değil ki dışarı gelerek kılınsın. Gizli bir şekilde eda edilir. Ayrı bir yerde kılınırlar ve bu iyiliği
Kim Allah'ın korkusu varsa ancak bunu yapacak ve bu insanlardır ki benim kullarım demiştir Allah-u Teala onlara. Onlar dahi hata yaparlar. Fakat o hatalar müstakil olarak devam etmez. O hataları yok etmeye çalışırlar. Allah-u Teala'nın rahmeti budur. Bir taraf dedi ki namaz küçük bir şey değildir. Onun hesabı ilk olarak olacak. Onun için ona ida etmeye dikkat edin. Ancak bununla birlikte şunu dahi buyurdu. Eğer takvadan yana olarak benim kulum ve ibadetimin hakkını eda etmeye çalışıyorsanız o zaman eda ettiğiniz nafilenin sevabı farzlara göre olacaktır. Ve Allah-u Teala sizi affedecektir, başlayacaktır. Burada bir müjde vardır. Affedilmek umudu verilmiştir burada. Orada Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbetmek için, nafileye eda etmek için dahi dikkatimizi çekilmiştir. Onun için mümin ancak odur ki Allah-u Teala'nın korkusunu kalbinde bulundurarak onun lütuflarını cezbetmek için farzlara dikkat ediyor. Orada nafileye dahi dikkat ediyordur. Farzların eksiklikleri giderilecek. Bunlardır işte gerçekten Allah korkusuna sahip olanlar ve takvadan yana olanlar. Ve bu takva yüzünden diğer iyilik yapmaya dahi onların dikkati oluyor. Onların kalpleri birbirleri için yumuşak olurlar. Birbirlerinden öc alacaklarına, birbirlerini affetmeye dikkat ederler. Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için kendi aralarında sevgi beslerler. Onların kalbinde kibarlık olur. Birbirleri uğruna özveri ruhu olur. O bakımdan her birimiz kendimizi muhasebe etmemiz lazım. Acaba bu özellikle bizde var mı? Ki gerçek ibadet her çeşit iyiliği yapmaya elde eder. Eğer bir zatında kendi kardeşi için sevgi hisleri yoksa onda gerçek takva yoktur demek ki. Kalbi yumuşak değil ise o dahi düşünsün. Kalbinde onun ailesi ondan eziyet içindeyseler onda takva yoktur. Karı ve çocukların hakkını vermiyorlar kadınlar. Onların kalbi dahi takvadan boştur. Kendi aralarındaki ilişkilerde Allah-u Teala'nın rızası için sevgi ve kibar davrananlar ancak gerçek takvadan sahip olanlar da ancak onlardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yüce Allah kıyamet günü de buyuracak. Nerededir onlar? Benim celalim ve benim yüceliğim için birbirlerini seviyorlardı. Ve bugün benim gölgem dışında başka bir gölge yoktur kıyamete kadar. Ben bu rahmet gölgemde onlara yer vereceğim. Onun için her kim Allah için onun buyruklarına göre amel ederek birbirlerini sevgi hislerine sahip iseler onlar Allah-u Teala'nın sevgisini cezbedenler de ancak onlardır. Ya diğer kelimelerle onu yapmayanlar Allah-u Teala'nın öfkesine dahi mazhar olurlar. Bu ruh her birimiz kendimiz için kendi kalbimizde yaratmalıyız. Böyle bir slogan atıyoruz. Sevgi herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim. O zaman kendi toplumda önce bunu belirtmek lazım ki dünya insanlarına gerçekten bu mesaj ulaştıralım. Love for all, hatred for none. Sonra bu öyle bir iştir ki azıcık bir çabayla büyük bir mücadele yapmadan biz Allah-u Teala'nın rahmet gölgesinde yer bulanlar olabiliriz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değişik zamanlarda toplumun barışını zinde tutmak için ve sevgiyi çoğaltmak için bize nasihatlarda bulunmuştur. Bir seferinde buyurdu ki Müslümanın kardeşidir. Ona zulüm etmez. Onu tek başına da bırakmaz.
Her kim kardeşinin hacetini gidermeye çalışıyorsa, onun ihtiyaçlarını gideriyorsa Allah-u Teala onun bütün ihtiyaçlarını giderir. Ve her kim bir Müslümanın musibetini yok ederse Allah-u Teala kıyamet günü onun musibetlerinden bir musibetini azaltacak. Ve her kim birisinin gözlerini gizli tutarsa Allah-u Teala onun ayıplarını gizli tutacaktır kıyamet gününde. Allah-u Teala değişik yollarla bize kendi rahmet ve şefkat gözünü bize atar ve bizi etmek için yol bulur. İnsandır bu ki ehliyetsizlik ve inat yüzünden Yüce Rabbini öfkelendiriyor. Onun için korku yeridir. Düşünmemiz lazım. Bu günlerde bizim hislerimiz, düşüncelerimiz iyiye doğru meyil etmiş olurlar. Biz böyle bir düşünceyle buraya geldik ki toplantıya katılacağız. İyilik sözlerini dinleyeceğiz. Kendimizi muhasebe edelim. Muhasebe ederek kendi ibadetlerimizle birlikte kul hakkına etme dahi dikkat edelim. Aramızda sevgi ve kibarlığı tanımaya çalışalım ve bu bakımdan gereklidir bu. Biz vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a bir biat sözleşmesini yaptık kendisiyle. Onda şirkten uzak duracağız, namazları koruyacağız, farz namazlar ve nafileye dahi devam eda edeceğiz. Böyle bir söz verdik kendisine ki biz genel olarak Allah-u Teala'nın mahlukatını ve özellikle Müslümanları kendi nefsani coşlarımızla bir eziyet vermeyeceğiz. Bir yalnız Müslümanlar için değil, cemaat üyeleri için değil, tabi buradan başlayın, kendimizde aramızda da olmalı. Fakat diğer Müslümanlar genel mahlukat için olmalı. Her bir insan için kalbimizde bir sevgi hissi olmalı. Nefsani coşkulardan boş olmalıyız. İdaremizin altında çalışanlara karşı dahi iyi davranalım. Öyle davranışımız olsun ki öyle olalım ki her bir insan bizim hayırlarımızı, tavırlarımızı araştırmak isterse araştırabilsin. Bakmak isterlerse ki bunların söylediği gibi midirler bunlar? Biz ona göre amel ediyor muyuz? Eğer bu seviye ise ve bizi araştıran birisi ona göre araştırırsa gerçekten bunlar doğrudur. O zaman biz diyebiliriz ki biz gerçek müminiz ve biat hakkını veriyoruz. Bir şart şu dahi vardır. Bizim biat ettiğimiz şartlarda kibiri tamamen bırakarak kibarlığı ve miskinlik hayatını geçireceğim. Bu kibarlık ve miskinlik yaratmak yalnız vaat edilen Mesih Aleyhisselam toplantının gayelerinden birisi olduğunu beyan etmemiştir. Aksine biz kendisine bir sözleşmesini verdik. Biat sözleşmesini. Bunda bir söz vardır ki ben kibarlıkla hayatımı geçireceğim. Miskinlikle. Bunu tamamlamak bizim görevimizdir. Ve doğruluğa doğru ilk atılan adım da budur. Biz söz verdik, onu tamamlayalım. Onun için biatın şartlarını dahi okumamız lazım. Ve bakın biz acaba doğrulukla onlardan yana mıyız? Ona göre hayatlarımızı geçirmeye çalışıyor muyuz? Eğer yok ise o zaman dünyanın ıslahının iddiasını yapıyoruz. O doğru değil, yanlıştır o. Ondan önce kendimizi ıslah etmeliyiz. Yoksa biz öyle insanların kapsamına gireceğiz ki onlar başka ses söylerler ve başka bir şey yaparlar. Allah-u Teala böyle insanlardan sevmez.
bizim amellerimiz, bizim doğruluğumuz yerine bizim yalanı tasdik edecektir. Bu söz ve fiil arasında tezat olursa o zaman din hizmetinin iddiası ve onun için çabası dahi, onu belirtmek dahi yanlış olacaktır. Şüphesiz vaat edilen Mesih Aleyhisselam doğrudur. Kendisinin iddiası doğrudur. Şüphesiz Yüce Allah kendisine başarıya ulaşacağını söz vermiştir. Şüphesiz Allah-u Teala kendisine muhlislerin cemaati vereceğini söz vermiştir. Ancak eğer bizim durumumuz öyle değil ise o zaman biz onların kapsamına girmeyeceğiz. Onlar kendi cemaatinin yardımcıları olacaklardır. Onun için biatin bereketlerini elde etmek için kendi durumlarımızı muhasebe etmeliyiz. Toplantının gayelerinden bahsetmiştir. Onları düşünmemiz lazım. Bu 3 gün bizim elimizde vardır. Bu bizim için mutlu verici bir şeydir. Her birimiz muhasebe etsin. Orada burada söz geçirerek zaman geçireceğine, dua, istiğfar ve salavata dikkat etmeliyiz. Ve ancak o zaman biz bu toplantıdan istifade edebiliriz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle diyor: benim bütün cemaatim bu vasiyeti dikkatli bir şekilde dinlesin. Her kim bu cemaate giriyorsa ve benimle sevgi, murid olma ilişkisine girerse ondan gaye şudur ki o iyi tavır, takvanın yüksek seviyesine ulaşsın ve hiçbir fesat ve yaramazlık ve kötülük onlara yaklaşmasın. Takvanın seviyesi budur. Hiçbir çeşide bir kötülük onlarda bulunmasın. Onlar 5 vakit imamın arkasında namaz kılanlar olurlar. Yalan söylemesinler. Hiçbir insana eziyet etmesinler dilleriyle. Hiçbir kötülük yapmasınlar. Ve hiçbir yaramazlık ve zulüm ve fesat ve fitne düşüncesi de yakınlarına gelmesin. Kısacası her çeşit günahlar ve suçlar ve bütün nefsani hisler ve kötü işlerden uzak dursunlar. Söz ve işlerde. Ve Allah-u Teala'nın kalbi temiz olanlar ve yaramaz olmayanlar, fakir insanlar olursunlar. Kalpleri temiz olan insanlar olsunlar. Hiç onlar yaramazlık yapmazlar. Ve daima miskin insanlardır. Kibarlık vardır. Onlarda alçak gönüllülük ve asla zehir onların bedeninde bulunmasın. Hamur. Ve her insanları sevmek onların usulü olsun ve Allah-u Teala'dan korksunlar. Ve kendi dillerini ve ellerini her çeşit pis ve fesat yaratıcı yollar ve hıyanetlerden korusunlar. 5 vakit namazı eda etsinler. İnsanların haklarını yemesinler, zulüm etmesinler ve boşu boşuna insanlara yardım etmesinler. Hiçbir kötü sohbete bulunmasınlar. Adam kayırmaktan uzak dursunlar. Bizim de gözlerimizin önünde bulundurmamız lazım. Anne babalarını dahi hatırda tutmaları lazım. Çocuklarımız bu toplumda kötü birisiyle oturmasınlar. Yoksa onlar gibi olacaklardır. Eğer sonradan ispat olursa biz bilemiyoruz ki bu sohbet nasıldır. Eğer sonradan ispat edilirse ki adamın birisi onlarla birlikte gelip oturanlar onlarla oturuyor, kalkıyor. Allah-u Teala buyruklarına göre amel etmiyordur ve kul hakkına dahi aldırış etmiyor. Yahut zalimdir ve yaramaz ve kötü karakterli birisidir. O zaman size lazım olacak ki o kötülüğü kendinizden uzaklaştırın ve onunla alakanızı kesin. İyi bir dostlarınız olmalı.
Böyle insandan uzak durun. O tehlikelidir o. Ve hiçbir din ve hiçbir kavim ve hiçbir taifeye zarar vermeye niyetlenmeyiniz. Hiç kimseye zarar vermeyeceksiniz. Hangi din olursa olsun, hangi kavimden olursa olsun, hangi taifeden olursa olsun, siz birisine size zarar gelmemeli ve her için iyi nasihat edenler olun. Nasihat ederseniz doğru nasihat eden olun. Yani sizin sözünüz ve işiniz öyle olsun ki etki ve yaratıcı olsun. Ve hiçbir adam kayırmak olmasın. Yaramazlar ve müfsit, fasat edenler asla sizin toplantılarınız, meclislerinize girmesinler ve sizin evlerinizde onlar oturmasınlar. Onlar mutlak bir gün sizi saptıracaklardır. Benim cemaatimden her biri insana lazım olacak ki bütün bu vasiyetlere göre amel etsin ve sizin meclislerinizde bir pis bir iş olmasın, yaramazlık olmasın, kalpleriniz iyi olsun, tabiatleriniz iyi olsun ki yeryüzünde öyle yürüyün. Bir insana saldırmayın. İnsanın nefislerine dikkat edin. İyi bir kelimelerle konuşun. Terbiyeli bir şekilde insanlarla konuşun. Eğer birisi cehalet ile size karşı davranırsa ve selam vererek bu meclisten kalkıp gidin. Allah Teala istiyor ki sizi öyle bir cemaat yapsın ki bütün dünya için iyilik ve doğruluğun örneği olasınız. Bütün dünya için iyilik ve doğruluğun örneği olasınız. Siz hazır olun. Kalbiniz temiz olsun. Fakir ve kalpli ve doğru olun. 5 vakit namaz ile tanınasınız. Doğruluktan tanınasınız. 5 vakit namaz kılanlarsınız ve sizin ahlaklarınız güzeldir. Böyle tanının. Eğer bunlar bizim mezhebimizde yer alırsa o zaman biz biyetin hakkını vermiş olduk. Her kimin içinde kötülük varsa o bu nasihatten göre amel edemez. Eğer onda bir tohum varsa kötülük tohumu. Allah-u Teala hepimize güç versin. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetin hakkını veren olalım. Kendi nasihatlerine, beklentilerimize göre olalım. Ve bu toplantıdan en fazla istifade ederek dini ve manevi bilgisel durumlarımızı düzelten olalım. Ve bu durum daima ebedi olarak bizim aramızda kalsın. Amin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر